Bon tardi, seguidornan di 24ora.com. Nos ta direktamente for di korte. Awe tabata dia seshonnan di Hof. Kasonan ku a bai den hoger beroep. Nos tin ku bisa un regiezitting ku a kaba finalisá awor ku ta esun di e mucha hòmber Isaac Principal, e akusado prinsipal den e matamentu di e hóben Sayuri Petronia di 19 aña, ku na yüni awor ta bai kumpli 4 aña ku e kaso aki a tuma lugá. Un seshon ku mester ta kòrtiku a bai largu, rapòrt di reclassering no ta kompleto i finalmente atrobe a posponé e kaso aki. Pero e mas tristu, mas fastioso di henter e kaso aki, ta ya kaba tin indikashon ku mucha hòmber akusado aki lo bai sali liber i bai TBS, pero kondishonal, pues ku lo bai kas i for di kas e lo bai sigui tratamentu. Durante e seshon awe, un di e huesnan a puntr'é: "Bo ta dispuesto pa bai un tratamentu obligatorio? Si nan bisa bo ku mester wòrdu interná, bo ta bai? Si nan bisa bo ku bo mester bebe pildo, bo lo tuma pildo?" Riba tur el a kontestá sí, ya. El a bisa ku e kambia su bida, pero loke e puntonan ku a bin dilanti a duna impreshon ku tata Mike ku "Mi yu lo no haya hustisia". El a kuminsá grita den korte, respetando huesnan ku boso ta hendenan studiá, pero e tristu den e kaso aki ta 4 aña kaba ta pasando i loke e ta skuchando ta ku su yu Sayuri a wòrdu matá dor di Principal. Su yu no t'ei awe mas, pero Isaac sí ta bai un chèns pa drecha su bida, ora si e haya un TBS manera ku e abogado ta apelá p'e. Finalmente, hues, despues di deliberá, a disidí ku nan mester mas informashon pa motibu ku e rapòrt ku nan a pidi reclassering no ta kompleto di kon e tratamentu TBS lo por bai tuma lugá, pero e mester tuma lugá traha, e mester wòrdu traha, e medidanan ku mester sigui den kuadro di lei. I esei nan no haya den e dokumentonan ku nan a risibí awor aki, pa kual nan a bolbe duna òrdu na reclassering pa traha un rapòrt kompleto di e medidanan ku e mucha hòmber ku mester bai tuma konta dje den kuadro legal i e tratamentu aki probablemente, segun e fecha ku a wòrdu duná, lo tuma lugá dia 11 di desèmber. Un ratu pasá nos a wak Mike despues di sali wòrdu saká for di sala di korte pa motibu ku el a alterá dor di vários security, visiblemente emoshoná, bou lágrima el a sali. Nos a trata di papia kuné, pero e no tabata kier awor aki pasobra e loke el a skucha e momentonan aki a lag'é tòg basta afektá. Pero pa mas informashon amplio di tur loke a bin dilanti awe aki den, lesa nos plataforma 24 Ora i bo matutino trempan mañan. Nos ta direktamente for di korte huntu ku kamarógrafo Benny Lee. Nos ta e promé den notisia.